Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн арӕзт цӕуынц ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Хицауады уӕнгтӕ нысан кӕнынц сӕрмагонд программӕтӕ. Ныридӕгӕн расидтысты конкурс «Лучшее подворье», зӕгъгӕ, ис дзы цыппар номинацийы. Мичурина ӕмӕ Нартыхъӕуы цӕрджыты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Елойты Хъазыбеджы цӕхӕрадон хъӕздыг у: фӕткъуы, кӕрдо, чылауи, ӕхсынцъы, атъами, алыхуызон бӕлас дӕр дзы зайы. Уымӕй уӕлдай халсарты алы хуызтӕ дӕр. Йӕ чысылӕй нырмӕ уарзы зӕххы куыст кӕнын. Йӕ хӕдзар аразын райдыдта 1977 азы. Алы дур дӕр ам у йӕхи къухӕй ӕвӕрд. Йӕ кӕрты фӕлгонц дӕр у рӕсугъд арӕзт, хӕдзары дуармӕ ис цъӕх нӕу. Уым аивӕй ӕрбынат кодтой бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ. Хъазыбег бирӕ азты фӕкуыста Мичурины хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографӕй, ныр та йын дӕтты разамынд. Цалмӕ цӕрай, уӕдмӕ ирон лӕг кусгӕ кӕны. Афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ мӕнӕ ацы аз бакуыстон, иннӕ аз уже ницуал. Алы аз дӕр, алы бон дӕр мӕнӕ ам нӕ уынгты чи ӕрбацӕуы, уый ӕрлӕууы мӕ сӕм ӕрбакӕсы. Мӕ фарфӕтӕ кӕны, уый мӕнӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы. Пайда дзы цы кӕнын, мӕнӕ ахӕм изӕрыгон сылгоймӕгтӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр ам ӕрӕмбырд вӕййынц, ам фӕбадынц, фӕныхӕстӕ кӕнынц. Мӕ уый мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы, ардӕм кӕй ӕмбырд кӕнынц, уый. Фӕззӕджы райдианы нӕ республикӕйы расидтысты конкурс хуыздӕр хи хӕдзарад равзарынӕн. Ис дзы цыппар номинацийы: хуыздӕр цӕхӕрадон, хуыздӕр хи хӕдзарад, кӕртыты аивгӕнӕн фӕлгонц аразын ӕмӕ сызгъӕрин къухтӕ. Ӕрыдоны районы хъӕуты цӕрджытӕ дзы архайынц ӕппӕт номинациты дӕр. Алы хъӕуы дӕр дзы ис 10 архайӕджы онг. Се хсӕн Бӕрӕгъуыны цӕрӕг Нартыхъты Хъазыбег дӕр. Хъӕуты администрацитӕ сӕ хъус дардтой конкурсы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Фараст хӕдзары бацархайдтой ӕмӕ дзы хуыздӕр сбӕрӕг кодта ӕмӕ Нартыхъты Альбинӕ ӕмӕ Нартыхъты Казичы хӕдзар. Ис сӕм хорз бакаст, хорз алырдыгӕй дӕр. Сӕ хӕдзары уавӕртӕ дӕр сӕхӕдӕг сӕхи къухӕй кусынц, алцыдӕр змӕлынц. Нӕ комисси ахӕм фӕнд рахаста ӕмӕ адон ацы бинонтӕ рамбылдтой. Алы хъӕуы администраци дӕр хатдзӕгтӕ скодта ӕмӕ снысан кодта уӕлахиздзауты. Схорзӕхджын сӕ кодтой сӕрмагонд лӕвӕрттӕй. Ныр уыдон ерысты архайынц районы къӕпхӕны. Ӕрыдоны районы сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сты ахсджиаг. Ныридӕгӕн, хъыгагӕн, ахӕм уавӕртӕ ис бирӕ хъӕуты нӕ республикӕйы мидӕг ӕмӕ бирӕ хӕдзарадтӕ ӕнӕ куыстӕй баззадысты. Ныридӕгӕн хъуамӕ ахӕм уавӕртӕ арӕзт цӕуа хъӕууон хӕдзарады, цӕмӕй хӕдзарадты цы зӕххы гӕбӕзтӕ и, нӕ, уыдон хъуамӕ уой иттӕг хорз, куыст сыл хъуамӕ уа, стӕй дзы бинонтӕн, стӕй ма уӕй кӕнынмӕ дӕр дзы фаг хойраг хъуамӕ исой. Фӕсивӕды хъомыладӕн дӕр уый тынг ахсджиаг у. Сывӕллӕттӕ гыццыл ерынмӕ куыстыл нувыд куыд уой, куы уой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ цард дӕр хуыздӕрмӕ ӕнцондӕр ацӕудзӕнис. Ӕрыдоны районы администраци снысан кодта сӕрмагонд къамис. Уыдон ӕрзылдысты архайджытыл, ӕркастысты сын сӕ куыстытӕм ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Тӕккӕ мӕнӕ къамисы уӕнгтимӕ цӕуӕм, алы хъӕу дӕр сбӕрӕг кодтой уӕлахиздзау, алы хъӕуыхицау дӕр йӕ къамисимӕ сбӕрӕг кодта уӕлахиздзау ӕмӕ уыцы уӕлахиздзауты бынӕттӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм, фендзыстӕм, куыд сын цы арфӕтӕ сын ракӕндзысты хъӕууон администрацийы сӕргълӕуджытӕ, уый, стӕй уыцы уӕлахиздзаутӕй мах нӕ районы мидӕг скӕндзыстӕм конкурс ӕмӕ дзы чи къамис кӕй равзарой, хуыздӕр хӕдзарадыл кӕй банымайой, уыцы хӕдзарадӕн районы номӕй скӕндзыстӕм уӕлахиздзауӕн преми 10 мины, стӕй иннӕты дӕр сбӕрӕг кӕндзыстӕм кады гӕххӕттӕй, ахӕм исты хорздзинӕдтӕ сын нӕ зӕрды ис кӕнын. Мадзалы сӕйраг нысаниуӕг у, цӕмӕй цӕрджытӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой хӕдзӕртты уавӕрмӕ, сӕ алфӕмбылай рӕсугъд кӕной. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.